Good. Check one, two. Okay, we are going to sing. It's a praise, and we're just pretty much thanking God for all the blessings and all the preaching, and we're asking the Holy Spirit to go with us, be a blessing to our lives. Then Swahili, so. Uwepo wa nasi, ewe Bwana, utusikie kama huwe, hatutaki kutoka, hatuwezi tuwe, naomba uende na Bwana wa majeshi, kama husi hatu hapa hatu tuwe vyote vya dhamani tutwalele za tutaka utembe pambo yetu vyote vya kwetu mioyo yetu tambe yako ase nasi tutavua mapambo yetu vyote vya tu mioyo yetu tambe yako akase tembe na. I can see some of you know tutavua mapambo yetu vitu vya dhamani mioyo yetu mbele zako tutakase na utembe nasi. So much, ladies. God bless you as you. Mandela. What's Mandela doing? Ngoda. Okay. Vile jina.
Ningo Ning Havanto Che Corenda Ningo Rige Tava Mava Pacheco Coña Chago Sira Yano Guau Wansi Yano Guau Wansi Dovense Onene Votambi Etinie Diovone Gusu Gusikwa Iatwa Soye Gonde Ya Yesumya Due no Wantani Watore Tire Oyo Rangeri We Oyo Nero Yoye Oko Ye no Yawansi Oko Nyano Kwa Ye no Yawansi Doven Se Moya Omonene Gatogo Babu Mani Okomia Soto Joye Babu Yea Gebi Okonano Kwa Obia Wansi Nyano Kwa Ya Wansi Moya Omone Ginendo Torore Aye Konde Ye Saye Wateneni Aotura Na More Aye no Aye no Via Dovense Omonen Como choyeru Najibu Quiero toda Yo Jerusalem México Sanivaito Quiero torai Jerusalem Con Najibu Cosero Sego Conge Sanivaito Intomuge Coña Monene Coña Mwando tua Rosariwe Wawa makweri ni ngobora sende Ase valia bakule Akanyebo nanchetiniro kogokwa Nonyane michando yense Nainde Amakweli Sende Valia no tokwa Nando yense Endi Sunte Monene
Rai kanisa mwano ranyale na gosoro konya ndo kambi unse nonya no mwano ranyale gosoro ire yense yo konya monya ngelieka mwando naro inchomo yo konya Missing Pastor Kigori, last Max. It might be our last time. AP will yes for us. I'm appealing to each one to take one word or two for yourself and for a friend and your family. Pastor Jared he will be very brief because of time, and I'm appealing our friends who have joined us